Jyoti. Para le mtui phi? Hamsapara. Hamsapara. Khe ration card number le? 105. Block le ma, ma phi? D. Oh, block D. Acha. Boro nung le plot rao le mai phi ha de, ro Khamthai para le? Maimo no, aboro khe amung song brao tang thanng ha, ang khe aini le khe ro hing no si ya khong tong ra taoh le. Oh, mane nini plot wo khe mma song tang thanng mi. Nung khe bo tangthai ja kroi tong mi. Khe mma song le plot le mai mai phi ha khe? Si ya no khe brao no le mai de mai ha, mai ya de. Mane nang khe slái lai dei tong kau. Acha. Khe ta sorkari to nang no notification ri tong ou. Khnaisa tong ching khe mairong mthaoh nai phut ma phung hing khe. Nang le brekhe khe phi nai mairong rao mthaoh phi khe? Akhe mairong mthaoh nai, mai kha mthaoh nai himba no khe bo brekhe ma chá no hing no chung ma khe mnang ha. Tang ya khe mairong so nai hing phi khe ba. Khe tangthai zaga kroi tong khe tang pho mai ya le koi. Abo ang ai nouhthai khe samung song mai phi tong ha hing khe. Chung ma thani ba bikhe tang mai ni zaga kroi ha ba. Oh, acha. Nung le buktui para ni phi? Hamsapara, relief camp. Ration card number le tma phi? 61. 61, block le? Block khe D. Khe nung le ro Khamthai para le plot rao le mai de mai phi ha? Ang nijer le maimo si ya, bo se nuh pho mai ha hing ye sokho se khe ou. Mane sorkari bai plot le ri ya ha hing no sa le sa ha ri pho. Ro tong hing nung si ya kau. Ro tong hing si ya khou, phai ye naiphai pho, boro se nini plot number le boro se zaga hing ye, ang no yaksoi sui ye phnuh ya khou. Acha. Mung le kma phi? Lalnuna. Para le mtui phi nung le? Hamsapara. Acha, khe card number le msa phi? 46. Block le? D. Hing khe boro Khamthai para wo nung le nouhthai plot rao le mai de mai phi ya, sorkari bai ri de phi ya? Mai ha. Acha, mai khe nouhthai rao le, nouh rao le tang tang sa phi ya khe? Raisa ha, thongla rao kai ye, tei ha, hing khe bank tai mai ya tha mi, tre tang mai ya tha mi, hing khe abo joto suh poicha skang maimo, abo khe ting rao la ha, thongla rao pai ha. Hing khe asuh wo bank tai ye kmai thanng khe, bo suh wo thongla rao kai ye, bathaoh tong ra ha, poicha kroi tham taoh khe, tangnai pho ang sa ong, houhgra pho ang, chrai pho ang se ong ha no. Acha, sorkari to hing tong ou, je abo ma tang khe ye tangmai ya khe nai rao le, khnai ching le mairong mthaoh nai se hing tong ou. Jodi sorkari mairong mthaoh khe nang le bekhe khe phi nai? Abo no thongla to kaipai tong ra ha, hing khe tre raisa la nai, yak wo rang kroi tha mi, yakgu rao la nai pho rang kroi tha mi, abo ni problem se no. Akhe achu taoh ang nung no kauthaiha sungchumo tong ou, nini mung le kma phi? Ramjoi. Khe nini para khe? Bo Hamsa wo no thong. Nini ration card number? 203. Block? Block D. Block D de? D. Are ong khe sorkari le sa tong ou, nrao no plot number pho ri ha, nouhthai pho ri ha hing sa tong ou, tini krungri nouh tang ya. Khe nrao le mai de mai phi ha khe? Abo mai ya, no chung pho tang ya, tang hai mai tong ou. Ang ju phai le phai ou, plot number ri, omo pho kai sa ri, si pho si ri ya. Khe bo tong tong yam nang pho. Khe thongla baoh la le je cham le juga pai nang pho sai khe tong. Khe taoh nung khe nini manoi rao le lo zai ong ha, arpho nung no nouhthai bo se, Hamkorai block number asuh asuh boro se nung nouh tangnai hing ye sorkari bai khe sur yam bo ye nung nouh tangmai ya sin nai khe achu. Phnuh ye ri ya kho ba. Klái le tong pho si ya, ang pho phnuh ri ya khe kang le mai ya hing no sa tong ra. Acha. Khe khakchang ha. Boro khe plot mai ye nouh tang ya ni hing ye sorkari bai notification ri tong ou hing ye khna ou, abo le tma bo ye sa sakhna ra tong ou. Abo khe, ada ha khe, skang poila khe plot ri ha, a plot ri yamo no, plot baohlai ha, plot baohlaimo se, je sko skang do ye tangmai nai, abo no khe tang ri ha. Khe abo plot mai nai rao khe brao ni material, tma tmi bibinno already khe mai ya khou. Khe brao paithum tong sni, je skang tangmai nai se jepho tang ra di hing ye, je settlement, government rao decision khe ye, tang ri khe brao khe taoh khe plot kroi tha brao le. Kroi thanng khe, abo tao se brao ni khe show cause notice mai ha, koi ekjon khe. Khe koi ekjon khebu dalam tui se rao wo mai ha, wise leveling khe nai bukthai ya, nouhthai bu kai ya ong khe, tang mai ya ong ha. Abo ni tate wo plot, aro wo brao ni show cause notice mai ha. Abo dei khe bibinno problem ong ha, abo dei khe ong ha na. Show cause notice ri yamo le khe nouh suh so kaphi? 33 family. Acha, bung khe tre tre zaga resettlement zaga wo le development bangma khe ye ong mi hing ye khna ou. Khe boro le naiphi nai mi asuh so ma tang khe ong ye bo le tma ni karon no phi khe? Abo khe tre zaga wo khe chung nuh ou, chung si ou. Poila wo aro tang ya khosning settlement khe ye khosning se already current, road, clear khe khe yag ye, water rao pha clear khe khe ou, hing khe ro khe khe ya. Khe ong ye, taoh wo se khe ti ou, hing khe bo watoi ni, rain ni season ong tongmo ye, tini yo mphang pho soti mai ya, road ni problem, hing khe water ni problem, hing khe current rao pho no kroi, khe choungmo dei, chini nouh rao pho no smart khe naithaoma khe chung, randa rao ri ye pho no tangmai ya. Abo dei khe bepar ong ou, hing khe abo ni tate pho no delay ong ou. Khe ta ang pho se tini yo nouh rao tangnai hing ye daito ekjon para ni brouh bai pho no ri yag ou. Abo mphang soti bianai se mai ya, watoi wa tong mi. Khe soti phi pho first dormitory ni jora rungmai nai, aro ni ching khe uchih baikong bai baphi ye, kosto khe aro tinanai hing khe double head lo, double kereng nang thanng. Khe ma chini mai marma kha no 1,50,000, aro mphang pai ou, bibinno pai ou khe, khokchuimo bai khe, cover pai mai yang ye, poribar problem. Abo dei khe chini road betha khe chaya. Skang ching yo kaham khe snam ye, zai khe mong khe bodei khe chung hamsa. Tini Khahamthai para, bo Rani para, Waingbo area wo settlement ongnai rao pho asuh delay phong ya chung. Aro mo ye main khe government no samchumo. Chung pho daiphroi daiphroi no ro wo settlement kaham khe clearly khe pai ye complete khe ye smart khe chung pho no chini bkha bai tongchu ou. Are phi pho government se chung no delay khe ye, brao se khe chung khna hing ye chini bkha bai ma choung ou. Man khe chung no kaham khe khe ni choung khe chini rama, daiphroi daiphroi brao haba la ni thou, current daiphroi clear khe ni thou, water daiphroi clear khe khe, chung main lama rao kaham ong khe, chung chini material tibi ye phai mi ou. Hing khe tre zaga khe material rao pho aro zaga wo lamai ou. Chung khna ou, Bongopha Haduklauma rao khe material abo mphang tini bibinno se aro zaga wo maithao ou. Khe ro chini Khahamthai, tini Waingbo area wo le mphang kong abo ro lamai ma kroi, mai ma kroi, juga tibi nai Hamsa para ni ching yo. Khe gari bai bau ti nai tong khe, watoi bu wa wo, lama bu chaya ong khe, tibi mai ya no, abo dei khe chung, ada ha le tangmchu pho tangmai ya khe, daiphroi paimchu pho paimai ya khe, chini delay ong ou. Are ong bai bo government uaingsouh bai khe, kaham khe, bo lama rao pho clear khe current toi, je nusu ni bo wo nangmo, khe para khacha khe nangmo manoi no, daiphroi daiphroi chung no clear khe khe ye, bo chini situation hamyama no kaham khe khe ye, zai khe nung thou hingmo ma, government no pho, onurudh khe ou. Acha, khe boro wo joto suh taoh khe taoh wo plot mai painaima le nouhthai family khe bsuh so kaphi ha la? Nouhthai plot mainaima khe 136 plot mai ha. Aboro wo, tang pho no tang ha, onek jon le. Are ha na. Acha.